El día de hoy vamos a revisar un temporizador contador en la programación básica como timer. Entonces nosotros vamos a utilizar los siguientes elementos: un pulsador normalmente abierto y una luz piloto para que se pueda visualizar el funcionamiento. Nosotros vamos a ocupar el timer de la marca Maxwell, el modelo CFT 100. Nosotros nos hemos basado en el manual de programación. Entonces todas las indicaciones que se les va a indicar está aquí plasmado en la hoja. Nosotros nos vamos a fijar en los parámetros 5.2, los 6.2 en el menú 2 y en el 6.3, que son los parámetros del menú 3, un parámetro en especial. ¿Qué vamos nosotros a simular? Este momento es un cliente necesita el temporizador para un establecimiento de una lavadora. Este temporizador, cuando alguien coloque una moneda en un monedero electrónico, va a dar la señal, puede ser de 3 minutos, dependiendo de la necesidad que necesite el cliente. Entonces nosotros, para pruebas, nada más hemos colocado 10 segundos. Aquí se puede visualizar en el temporizador que se puede colocar segundos, minutos u horas. Para prueba nosotros contabilizamos 10 segundos. Entonces, ¿cuál sería el funcionamiento? Entonces, llega la señal del monedero. Una vez que entra la señal, empieza directamente a trabajar los contactores de la bomba de agua y de la espuma. Entonces, una vez que llega a cero, se apaga la señal para los contactores y aquí podemos contabilizar cuántas veces funcionó el timer o cuántas lavadas hubo en el día. Nuevamente yo voy a simular: llega la señal, pasa nuevamente el tiempo, puede ser 3 minutos. Vemos que el tiempo sigue decrementando. Entonces llega a cero, se apaga y ustedes ven que sigue aquí aumentando la cantidad de veces que el usuario aplasta o inserta una moneda. Ahora vamos a ver la programación interna para hacer este circuito básico. Entonces nosotros vamos a revisar en el menú 2. Vamos nosotros al parámetro LSK y colocamos el número 11. Entonces, ¿cómo hacemos eso? Aplastamos la tecla FUN por unos 3 segundos. Entonces empieza a entrar a los parámetros. Nosotros en este de aquí, LSK, vamos a colocar el número 11 solo para visualizar. Aceptamos nuevamente con la letra FUN y ya ingresa a este parámetro de aquí. Entonces nosotros seguimos mirando. Podemos notar que en el DP nosotros ya hemos colocado el número 2. En el D1 nosotros hemos colocado el número 2 también. En el OF, aquí lo estamos señalando que está en el número 1. Entonces también nosotros hemos colocado acá en el 1. Si nuevamente pulsamos a Run, está en el código 1 y también aquí podemos visualizar que está en el código 1. Entonces estos parámetros que ustedes encuentran aquí son los que ya hemos programado para que funcione de acuerdo como el cliente necesita. Para salir nada más vuelven a colocar FUN y nuevamente sale a los 10 segundos que programamos. Otro ejemplo, para ingresar a los parámetros de 6.3 para estas de aquí, que se puede visualizar en el catálogo, nosotros vamos nuevamente a aplastar la tecla FUN por más de 3 segundos. Buscamos LSK y tenemos que entrar al parámetro 12, entonces colocamos 12 y ya estamos en este grupo de parámetros. Entonces, solo para hacer rápido en el tema didáctico, vamos a irnos directamente a INT y hemos colocado nosotros un parámetro 2, que esto es para que vaya grabando la cantidad de veces que el equipo va trabajando. Entonces, estas serían las condiciones básicas. Entonces, nuevamente puedo indicarles la simulación. El cliente pulsa o viene la señal de un monedero, pasa un tiempo,
se apaga el equipo y contabiliza la cantidad de veces. ¿Cómo ustedes cambian el tiempo? Nada más aplastan ustedes la letra FUN en menos de 3 segundos, buscan con las flechas hacia la izquierda el cursor que necesitan. Y aquí, por ejemplo, voy a poner unos 15 segundos. Aquí puede ser 3 minutos u horas, lo que necesite en este caso. Pues aquí hemos colocado 14. Nuevamente viene el operario, da la señal. Activamos los contactores que les comenté de bomba de agua y de espuma. Pasa un tiempo. Se apaga el circuito. Entonces, como ustedes pudieron visualizar, aquí el contador se volvió a 0 porque cambiamos el parámetro. Estaba a un principio de 10 segundos y cambiamos a 14. Entonces, al momento de cambiar, entonces también acá se reseteó. Vamos nuevamente a continuar las pruebas. Aquí vemos que ya hay 2 veces que he contado el tiempo que el usuario ha pulsado. ¿Cómo reseteo de aquí? Nada más pulsando el botón de reset o la tecla hacia arriba. Tengo unos segundos aplastado y ya se resetea. Entonces eso haría el operario cada día para contabilizar cuántas veces entró los vehículos o cuántas veces ocupó el sistema. Si tú necesitas de este tipo de materiales, puedes conseguir en el almacén Tesla, sea luces piloto, automatismos, contactores, temporizadores, los puedes conseguir en la ciudad de Ambato. Saludos.